Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi itu dipilih ulama perkarane napa? Ayat itu kan spesial kan. Kulo niku mboten saged ilmu nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo mangsa kok pancen luar biasa. Allahu ti Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedakno Allah mbek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa itu diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya yaitu Allah Subhanahu wa taala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan. Nak pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan enggak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus sempurna. Lu kan maca ayat kursi sempurna. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasih hati mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Teke wis elek, kuwak be dimaterekno. Kasih hati apa nak maca ayat kursi. Kasih hati mbahmu ngono. Jimat ya seneng. Kulo ora seneng. Maksudnya tapi mbok ketingin teman-teman yo ora oleh njen rezeki kadal jimat kebi. Sing iso ngatur rezekine wong sapa wis keben muga disepuro pangeran. Tak disepuro ora apa-apa kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pangeran aja. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja enggak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khuduhu sinatu walana. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus begini, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja, dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, nggak nak loro ning rumah sakit tuh, oksigennya larang ingun. Padahal kue nak loro, oksigen di mana-mana gak tahu bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng, karena alam ini milik zat yang gak butuh alam raya, sehingga kita yang pakai. Allah bikin air, Allah gak butuh minum. Allah bikin padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya akhirnya sok menang mbek pangeran. Cek apik aja dengan Gusti gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita ini. Coba ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan Gus menyerap tenaga. Ya wis sauri-urimu. Sementing kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roe lah sementing ya ora apa-apa ta. Kulo seneng guyone kiai-kiai. Panjen ora ono wong pinter guyon koyo kiai. Wis kalau ini nekani acara resepsi teng Kudus teng keluarga sarang keluarga Dede Lukman sing ngisi Habib Umar Mutahar seneng jadi guyonane ning kiai-kiai ora wis kiai-kiai kabeh termasuk Habib Umar ada orang kiai rokok ini cerita anekdot ada kiai rokok rokokan ngarepe dokter Pak Yai kalau rokok terus nanti kalau mati gimana gampang saya bawa korek. Sing kiai dhewe maksudnya iku nak mau rokok terus mari mati. Ya ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok sama si bawa korek. Maksudnya nak rokok mati gak ada Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak piyane Habib Umar, saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wangan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Semua spesial. Seneng kalau niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng tuh gak kudu mewah, mah. Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Waduh. Jadi kalau niku di grup kata kiai sing seneng guyon, sing seneng. Mereka kalau khawatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Kan kulo seneng ana kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan ya bagus. Wis penting ikhlas. Wis syaratnya kabeh wis penting ikhlas gitu ikhlas. Ya ora kudu spesial ikhlasmu ikhlas biasa lah. Kelas-kelas steril lah sementing apa? Ikhlas. Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya maka saya berhenti baca. Wongku kaget kabeh. Mergo pikirane wong mesti berhenti. Kok ternyata
Mulai saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Jadi, saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Oh. Ya, jadi terus disebut lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non Muslim atau milik wong Islam sekalipun? Mesti apa-apa itu tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa idzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Kamane iso turu. Kan kula nang rumah ayat kursi ora iso turu, pe turu. Kan dia maca lesane gak ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus manggal ladzi yashfa'u indahu ila bi'izni. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja, nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil, mau coba bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu, nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Ada yang bedahkan, ada yang setengah-setengah. Afirno, yang mau coba podo dini, rapaham, ngantuk, bentuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Nah, cuman bila dikesembilo yang bener, wes tak kok provokator. Yang jelas latih mau coba ikut terus. Jadi Allah pirsa nak macamu orang golek berkat. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Yang apa tahu hati? Pendak apa? Yang pengiran kok ngenteni, Bang. Apa itu tunggal. Tahu muni alhamdulillah nate apa nak permangan. Muni alhamdulillah kok ngenteni permangan bocah ora karo-karuan. Wong nek bakat wali kok teke wis elek. Jake wis keliru terus. Masih wong khusuk lah, ora bakat wali, khusuk tok tapi wis ruwet, uripe ruwet. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dalladhi yasha'indahu ila ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jika mana kalau misalnya ada anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main tidak didelok orang tuanya karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih senang dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah kita ini senang sekali. Untuk main yang dunia ini pengiran diperhatikan Allah Ta'ala karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Mana kajian Nabi orang sari sering mau ayat kursi, orang sari sering mau surat musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi orang sari orang mau surat Hasr. Nah aku ijazah itu gue kan mungkin surat Hasr neng juz piro kira roh. Oh dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri sudi lawan anzalna hadal qur'ana ala jabalil ra'aitahu khashi'am. Itu tapi mulai kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabim. Ya bener subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi terus. Terus itu waladzi akhrajal ladzina kafaru min waladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabim min diyarihim li awalil hasr. Ma dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum terus sangat rapal. Akhirnya ya itu tadi. Terakhir apa? Ya alau ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khaliq, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Illa bima satus wasi'a kursiyus samawati wal ardi. Dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu wah keren. Terus wala ya'udu hifdzuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya, sampean tak pasrahi gawe kok ngurmat srengenge. Sampean ngurmat listrik omahmu lho kadang kabel pedhot, dope pedhot. Iku Allah ngurmat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati, gak tahu bayar. PLN lho kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngara iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tahu bengkelno. Gak tahu mikir ngono, jen ra wali. Lah seringnya misalnya error terus pangeran ngumumno leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot adol-adol. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Nganu tek sing anut wali-wali itu teke waras. Men dhuwit ora dhuwit sumpah dhuwit seneng wis ngono tok pikiran. Ora tau kagum mbek seringe ora tau bengkel ora tau. Mergo emang ora bakat wali itu teke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono kok urip ngono. Habis ben urip pancen wae apa? Mati rame-rame apa? Dunya nek ora ngono ya sepi tenan. Karena wong gawa nasa ilfat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar gua paham mulai apa mulai. Kok takut ibu jure barang kaji. Mau Gus Pak nerangno apa delok rekaman iki. Atek dah wae. Tapi aku luwih seneng ngono timbang kowe nyimpulno malah tambah keliru kabeh. Kulo nu paling asline paling ra cocok ngaji disimpulno. Uteke beda kok nyimpulno terus piye. Tapi dilarang piye niate ya seneng tapi didukung mesti keliru wong nyimpulno keliru. Kok mesti nganggo uteke dhewe. Sebenarnya kok nunggu rame-rame apa? Kamu kadang mikir ya Allah. Saya lagi PLN.
ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja tok, kok Bantul tok iku bengkel. Apa nggih srengenge iku langsung bener terus. Nek wong bosan dikei bengi ben ra ketemu srengenge digenti bulan nek enak. Bosan matahari, bosan rembulan ana mendung wis turu. Damuk bojo lah udan selali. Sekarang itu segampang iku ngatur dunia itu segampang itu. Paham ya? Nanti sewenak pokoke urip wis enak, pokoke kabeh kanut pangeran wis enak. Wala ya utu khifruhuma wa wala alil terus turu. Semun Gusti tak tilem seteng dunya baik-baik saja. Sopan mbek pangeran. Ah, lha maca ngene kok ngenteni kundangan. Kok kan dadi wali kuwi. Nah sing rapal ayat kursi terus ngritik. Ora apal. Butuh ngono. Wis apal sih sudah ada di pitalas penting kowe apal ayat kursi sih. Apal? Ndak. Ayat kowe apal sih terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kayak kula misalnya biar aku rada bener, mereka ora tahlilan dah yo maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan belon ndi padha ora jelas sih. Yo ayat kursi ku waca. Nah, tentu ayat yang seperti ini kan enggak mungkin kualitasnya setingkat nyuwun sewu ayat wa kulu wasrobu. Makanya banyak ulama sama delok teng ngene itkon kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu enggak sekelasnya. Jangan kamu katakan atas bawah nanti suul adab bekala muwah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya wakulu wasrobu, tentu kualitas fadoilnya beda. Tapi jangan katakan klasmen, jangan karena kurang sopan dengan kalam wah. Tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa loco, ngapain tur woco, di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di do. Paham apa? Ditulis didol, baru kayak didol ya, kayak hikmah akhirnya dipasang di ruang tamu, akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam, baru kayak ayat kursi. Ya, pokoknya berpikir positif bae. Wah berarti si umat Islam bukti nopo, ayat kursi. Lho kula beberapa kali diselametno ayat kursi, kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman, mergo ning warungnya ana ayat. Wah berarti Islami lah, ora kuwatir iki ana daging celeng, tetep nulung. Ya ini jujur man, kula niku tetep asobia artinya nek ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ana ayat kursi, paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetep bantu lah tetep. Umpamane terus dikek nggon salat. Senajan sing duwe misalnya mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudon ngono, anggap ae mosok masang ayat kursi kok. Ya sih gitu. Kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya bakule payu ayat kursi ini, sing di omah yo payu promosine iki Islami, sing blonjo yo nyaman, wis padha enak lah. Ayat kursi ini sing ngenes mergo tinggo. Ya tapi yo ndak lah. Nak niate ngono yo tapi ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo seneng tenan mbek ayat kursi ya. Ya tadi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super sempurna. Jadi kulo bayangno grepe turu yen seneng. Senengnya wow, Gusti nak pulau turu itu langit bumi gak masalah. Bayangin nak pangeran sing turu, sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan tak khudu sinatu. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangin misalnya kita pas dongo, sing mbok dongani turu. Kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta. La tak khudu sinatu walanam. Allah ora tau ngantuk. Ya betul nanti. Akhirnya sewenang kita sewenang banget mbek pangeran. Dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya raditu billahi napa rabba wa bil islami din. Al islamu siji Islam al Quran lan Quran Muhammadun Rasulullah. Wa yang bagiran saya kelana ketika kita anak kula yang ngucap kita fi kulli yaumin raditu billahi napa rabba wa bil islami din. Raditu ridho ingsun billahi kana rabban sebagai pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah sing dadi pangeran. Muga mau pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti pangeran terus turu. Terus ngantuk, nak mangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya pangeran ya pusing. Kadang pas sare, dungani tenan jebule pas apa? Ayo ribet. Tapi kita di pangeran sing la tak khuduhu sinatu wala nama bil islami dinan wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyan wa bil qur'ani hukman wa imam. Dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imam. Imamu panutan. Terus nikmat mau biro Islam, Quran, Muhammadur Rasulullah wal afiatul lan sehat. Iktifaul makarih tegese ora. Kowe ini kira di duit lah kan gagah. Orang ning penjara, jajal kene penjara lara kabeh. Baru kaya di penjara Mas yo ngerti rokok saler ngalor ngidul ambek go nasoikul ibad bariku kenalan ke grup wis rame dunya. Gak penting ngaji paham ora penting, sementing tambah kenalan. Amit-amit tenan wis ben kok nek rame-rame apa dunya. Wasitro lan ketutup sangka celok satrul uyub. Enggaklah celamur aku nangan wong akeh. Yes, padahal ya kurang ajar nuh kara-karuan. Enggaklah ya rapati konang. Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis, jadi saling menutupi. Alhamdulillah. Saling wal ghina lan semuge anin nas termasuk nikmat itu orang enggak tergantung orang
Fi umur dunya ing dalam urusan dunya. Tapi urusan akhirat kira iso ora bergantung guru. Jadi semoga sangka menungso terbebas iku maknane urusan dunya. Nah urusan akhirat kita butuh sanad kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kira oleh beragama berpikir sendiri, ora oleh agama itu riwayat kira oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, ora oleh kudu nganggo sanad. Sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum iku. Saya ndak perlu sholat. Allah kan ndak butuh ibadah kita. Ngapain kita sholat? Mbahmu ngono sing wong ngerti nek Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan mulai dhisik kiai yo ngerti nek Allah ora butuh kita yang butuh Allah. Nah mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita nek Allah ora tau butuh bocah kok goblok ora karuan. Ya itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya sendiri. Kita ndak, kita tahu Allah ndak butuh kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ora apa-apa. Kowe ra ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh kowe. Zaman kira ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Itu jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nek ora masalah wis nyediakno neraka. Ya jadi orang itu boleh tidak butuh orang lain tapi fi umurid dunia. Nah urusan akhirat kada butuh sanad ya wa inna hadzal ilma dinun fangturu amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya mau misalnya kulo alhamdulillah di sanad kata lah. Keluarga saya terutama yang Mbah Mun terus ya sedangkan dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita sampai cara ini bernafas kita wae eling Allah mau fi kulli nafasin apa ada dalnya amillahi wa ifdal fi kulli nafsin wa nafatin wiswaya kita semua nafas kita. Imam Syafi'i kalau anak kulo cecili lah tak ngapal lebet ini karena apa ya? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyo kowe mau belajar fikih mboten. Imam Syafi'i nek ape turu niku kulo apal beberapa syairnya Imam Syafi'i makanya saya tambah seneng ambek jeneng Imam Syafi'i. Jadi beliau nek ape sare iku apa qalbi bi rahmatika wa huma dzu'unusi fi sirri wal i'lani wal fi sirri wal jahri wal i'lani wal khalasi terus-terusan ini wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun cara wong Jawa iku apa wong turu ra iso-iso apa jenenge glibakan. Ini Imam Syafi'i mau sebarang glibakan iku kowe. Serepet santri ya. Apa manan sing rada islami ngono betul. Apa? Resah Imam Syafi'i atau mikir utang iku aneh-aneh. Jadi wa mata qalabtu lan ora tau molak-malik ingsun. Maksudnya cara omong lho, cara bahasa kasar glibakan. Fi naumi ing dalem turu ingsun, wa fi sinati lan ing dalem ngantuk ingsun. Illa wa dzikruka kecuali eling teng jenenganmu benan nafsi antarané jiwaku wa nafasi lan nafasku. Wa mata qalabtu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka benan nafsi wan nafasi. Jadi ulama di itu beliau udah bikin syair, udah bikin nazuman, spontan tuh muji Allah. Nah saya kira orang, semantap-mantap Syafi'i kayak kue, wape turu raiso glibakan, mari rong mangan. Akhirnya mau mangan sih, barang mangan warak rokok anu lego terus mau ngorok turu ya Allah karim ya dure ya Allah. Jadi misalnya raiso turu pikiran pertama, mari kurang mangan warak rokokan saler terus apa? Turu ngorok. Wah karim setan min hawalika kanan kiri setan pak. Padahal ulama dhisik ape turu wudu se maca tasbih se bari ku angen-angen pangeran Rabbana ma khalaqta hadza wa batila terus bismika wa huma ahya bismika amun terus bismika wa da'tu jambi wa bismika arfa'u Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbul kulli syai'in falikal habbi wa nawa iku turu ora ngarapal tunggu aku yakin wis aku muni wah Gus Bak ngenyak wong tak tes malah aku isin yo dungane turu iku sing terkenal donga turu mek donga ngaji padha Allahumma bismika wa huma ahya bismika mereka nak kiai kota, bu tahu doa ngaji, nggak tahu Pak Ustadz dongane Bismika, Allahumma ya Bismika. Lo Pak Ustadz itu doa tidur, karena kalau ngaji, nah cara rakyat, dongo turu be ngaji ku podo. Tahu di saya sekali, maksudnya ku piye kok dongo turu be ngaji podo? Coba nak ngaji turu, nanti kena ngaji dongane apa Bismika, Allahumma ya Bismika, terus ngaji, faslon wes don dinti. Udah serempet, sembarang rame. Jadi ada urip apa? Wal afiatul lan afiat tifal makare tegese ketolak sangko barang sing ora seneng. Supaya kula suwun nggih supaya jenengan sing seneng pangeran iki sai-sai samu supaya piye-piye sifat dasar wong mukmin ya walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Misale ora iso asyaddu ya sementing hubban. Ya tentu asyaddu itu wong mukmin banget senengin pangeran. Ya nek makom merong iso asyaddu ya sementing ono senenge. Ya ono apa? Ono senenge yes, dengan kadar yang kelasem lah sampai iso. Ya nek makom para wali ya asyaddu banget seneng. Mau apa turun orang mau ayat kursi gak kau paham. Cukup mau ayat kursi beda tahlil. Mengenai aku senang, sing kritik aku senang. Ben rame itu ben seru. Sing kritik ya muka-muka apal tahlil. Jadi kritik itu fair. Orang paper apal terus kritik.
Mun tahlil sing wong sholli Abdullah salat ala sate meneng kabeh. Iku men ada sing kritik sing melok ora apal. Pokoke cucu muni wo filun. Susah ya. Iya teh kamu masoli. Abdullah salati ala sati makhluqatika. Nurul huda saya Mas. Nurul huda terus. Oh, iku sing guri wis mau ora gofil. Ah, itu sing ramai tok. Makiai apal wis saat profesi ini apal bener. Karena ning desa modelnya permanen, bagian tahlil yo. Tahlil terus, bagian donga yo. Jadi sehingga kiai donga kok digeser dadi mimpin tahlil yo gagap. Lho akeh lho kiai ngalim kon mimpin tahlil yo mikir mergo. Wah, datang daerah kula kiai ngalim bar kon mimpin tahlil terus mau maca lelel wadah. Wah niki sempun niki pun tak takoki kene apa? Apal. Dia rapal urutannya itu rapal. Itu kan butuh apa ya? Butuh keahlian gitu. Repot. Kok gini sing tahlil loro. Rapok ini. Aku lah tetap apal lebih singkat aja. Ngomong di kono sing luwih ahli itu. Ngomong seguri wis. Seguri kacau meneng. Tahlil dening kiai iki seguri sampai wah suwi iku. Lukas terkenal bah iku nak tahlil. Ada masyarakat repot bareng diumumno BMC tahlil dipimpin kiai ini. Seguri sampai wah suwi. Ngatus. Nah, dongo dene Gus Wadus wah cepet mesin Gus Wadus. Aku mergo ngono dongo suwi ra mesti mandi ya sadok cepet ae. Timbang dongo ngurung. Sing guri mesti gremeng. Ana wong gak terkenal dongane suwi dicing wis. Waduh apa? Sawi. Mergo pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mulane sing kritik ku keben ben balance ben seimbang. Cuma kalau suwon sing kritik ya kudu ngregani lah piye-piye iku umat dilatih kenal pangerane lewat kalimat thoi. Karena itu cara ya. Cuma nek wis kenal ya aja waca bendak tahlil, tapi turu ya diwaca ning omah ya diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jampi-jampi ben ora nyoal blonjo. Waca dhewean ning kamar dine mati. Waca ngarep bojomu pas auzubillahi minasyaitonir rajim. Bojomu memang aku setan. Malah perkara tok. Enak memang dia barani minasyaitonir rajim. Ya nak maca aku juga banter-banter ngomong ngarepe bojomu pas liwat pas apa auzubillah minasyaitonir rajim. Ketemu ngamuk malah repot. Anas sing sange Anas Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum mengiran sira kabeh fil hadis qudsi dalam hadis qudsi dawuh ya ibnu Adam ya anak Adam tafarrugh tenanono sira ibadah tafarrugh fokus faragh fokus tafarrugh fokus sira tapi mosok iki kuwi manani fokus apa iki kuwi mana apa tenanono sira ibadati krana ibadah ingsun amlak mongko ngebayi ingsun kul bakal ngati sira kinan ing semuge kowe atimu kebayi eling aku mesti atimu sugih wa amlak lan ngebayi ingsun ya deka ing ngarepmu rizkon apane rezekine utawa rizkon ing rezeki wis aku kowe eling aku tenanan mesti atimu tak gawe ati sing cukup lan rezekimu tak cukupi ya ibnu Adam la tabat aja ngedoh sira andi sange ingsun yo aja geman adoh aku koyo apa apike pangeran zat sing gak butuh kita tapi mengandani kita kowe kok adoh aku wis sing parek aku mergo kae nak adoh aku amlak mongko nut apa jenenge ngebayi ingsun kal bakal fakron kowe nak adoh aku mesti kowe fikir ini sojo sampai kowe yo fikir ati fikir donya mergo adoh kok pengen wong adoh kok pengen di amlak kal bakal fakron wa amlak lan ngebayi ingsun yade ka ing tangan loro sira syukulan ing sibuk akhire wis adoh pangeran sibuk tapi ora dadekno barokah uripe iku lara-larane wong kaya yo sibuk kangelan jebule ora dadi barokah uripe mergo adoh saking pengen ruang hati sobat Tobroni